Helo, siwmai. Dr Huw Griffiths sy'n yma. Fi'n mynd i wneud cyflwyniad i chi heno wedyn, rhan o gyfres o cyflwyniadau i fi'n wneud ar y cwricwlwm newydd wedyn. Fi'n mynd i ganolbwyntio heddi gyda chi ar hanes BAME yng Nghymru wedyn, a edrych ar tu fewn y cwricwlwm newydd a sut dylen ni falle datblygu fy hyn yn ysgolion ni. Cyn dechrau, mae hanes BAME wrth gwrs wedi cael llawer fawr o sylw yng Nghymru a ledled y byd wedyn gyda Black History Month yn datblygu yn ysgolion ni. A wrth gwrs mae braidd yn, chi'n credu mae'n eitha gwellgo bod dyn canol oed sy'n colli wallt, sy'n ordew y darlun ystrydebol yma yn cyflwyno hanes BAME i chi a hanes BAME yng Nghymru. Mwyn wneud hyn, hoffwn ni falle esbonio ychydig a dechrau gyda'r stori efallai cyn mynd ymlaen i sôn am yr adnoddau a sut mae modd gwneud hyn yn ein ysgolion ni. A beth cyntaf, un o'r pethau ni wedi gwneud yn doethuriaeth arno, ni wedi sgwennu doethuriaeth ar hanes Cymru America, hanes Rhyfel Cartre Unol Daleithiau'r America a'i dylanwad yma yng Nghymru ac allan ar y Cymru yn Unol Daleithiau'r America. Rhyfel wrth gwrs oedd wedi cael ei brwydro oherwydd caethwasiaeth i ryddhau pobl du o caethwasiaeth yn Unol Daleithiau'r America. O'n i'n byw allan yn America am nifer o fisoedd yn wneud ymchwil, a dreulais i pythefnos yn y ddinas yma, Philadelphia. A tra yn Philadelphia, o'n i'n edrych ar hanes y Cymru wedyn mudiad dydd Gwldewi a edrych trwy hanes nhw yn y llyfrgelloedd. A ni'n aros gyda gweinidog oedd yn dod o dras Cymru Americanaidd oedd e wedyn. A gyfynnodd i fi ar y dydd oherwydd y llyfrgell y gais, o'n i'n ymuno gyda fe, oedd yn mynd i angladd yn West Philadelphia. Wel, o'n i ddim yn gwybod rhyw lawer am West Philadelphia, o'n i bai, wrth gwrs, dyna ble oedd y Fresh Prince of Bel-Air yn dod o, a bod yn ardal tlawd iawn, bod yn ardal difreintiedig, o lot fawr o dlodi, a torcyfraith yn yr ardal. A dyma fi'n gweud, wel, iawn, ond oedd e'n gweud, wel, mae'n werth i ti ddod i weld yr angladd yma, oherwydd angladd pregethwr yw e, ond ffrind agos i fi, a dyma fi'n penderfynu mynd, a ni'n gweud, unrhyw broblem sydd gyda fi mewn gwirionedd yw'r ffaith bod dim dillad gyda fi. So ni'n gweud, dim problem o gwbl gyda benthyg yn ddillad i. Un o'r gwahaniaeth rhwng fi a fe yw'r ffaith bod fi'n 6 troedfedd, a dde, dim fawr fwy na 5 troedfedd. Ond ta waith, dyma ni'n benthyg y dillad oherwydd o dim dillad i fynd i angladd gyda fi allan yn Unol Daleithiau'r America. Oedd y Cris yn anffodus yn dod fyny i rywle fel hyn, a oedd y trwsys yn dod lan bron o fod i'n bengliniau o'n nhw mor fyr. Ond ta waith, dyma fi'n mynd i'r angladd wedyn yn yr eglwys neu'r capel fel ych chi wedi gweld fan hyn yn New Bethlehem Baptist Church yn West Philadelphia. A dyma fi'n mynd mewn a y lle'n orlawn, oedd canodd y bobl yna yn yr angladd yma, a dechreuodd y canu. A waw, dyna ganu i chi mewn gwirionedd. Ond wir wedi mynd mewn i'r hwyl ohono fe, yn atgoffa fi o cyman faiaeth canu yn Cwm Llynfell, ond oedd hwn yn lefel uwch unwaith eto wedyn ar bwrlwm, ar angerdd yn y canu. Dyma'r angladd yn mynd ymlaen wedyn, a un o'r pethau o'n i'n anesmedd gyda, oedd y corff ymlaen y capel a oedd ar agor. O'ch chi'n gallu gweld y dyn a'r corff. A dyma fe'n dod yn agos i'r diwedd wedyn, dim ond fi a pregethwr, dyma ni'n doedd yr unig pobl gwyn yn y gynulleidfa. A dde'n iawn oherwydd ni'n aros yn y cefn, ond dyma nhw'n dechrau gwthio ni mlaen. A bu'n rhaid i fi wedyn gerdded trwy ganol yr eglwys, gyda torfenfawr o bobl yma, cerdded lan, edrych lawr wedyn ar y corff. Dyma tro cyntaf fi, yn yr unig tro mewn gwirionedd, i fi weld corff marw, edrych lawr, a ddim yn gwybod beth i weid, ta beth, ond dyma fi'n edrych lawr wedyn, dyma fi'n cael ein tywys i gwrdd â'r teulu, a y teulu wedyn, oedd y pregethwr yn esbonio pwy o'n i a pam o'n i wedi dod na wedyn, a ni'n cael cwtches, a pob un yn nhw'n cydio na chi'n yn dyn a rhoi wirioneddol cwtch i fi. A ni'n teimlo'n agos iawn, o hiraeth gyda fi ar adeg hynny, o'n i wedi bod allan yn Unol Daleithiau'r America, a nifer fawr o fisoedd, oedd hiraeth gyda fi am Gymru, a ni'n colli Cymru, ond oedd yr agosatrwydd,
o'n i'n teimlo yn y New Bethlehem Baptist Church yn rhywbeth Cymreigaidd iawn. Bod e'n rhywbeth hollol estron i fi, roedd y cwtches, yr hwyl, y canu ac yn y blaen. A des i benderfyniad adeg hynny wedyn, a dyma mi'n dod i'r penderfyniad bod dydd yw dydd mewn 5 cyfandir. Ni gyd yr un peth mewn gwirionedd. Pa bynnag le yn y byd i ni'n dod, a pa bynnag yw'n lle croni, pobl i ni, a ni gyd, a cafon hwnna dylanwad aruthrol arno fi, a'n agwedd i tuag at hanes BAME ac yn y blaen wedyn. Rwy'n ymfalchio yn y ffaith bod fi'n dod o Gymru. A wrth gwrs mae hwn wedi cael llawer fawr o sylw y ffaith bod ni gyda mudiadau fel BAME Ed Wales gyda ni yng Nghymru wedyn, bod darpl gyda ni wedyn, diversity and anti-racist professional learning. Mudiadau addysg yn sicrhau bod ni'n dysgu hyn, bod ni'n dysgu stori BAME yn ysgolion ni. Yn ogystal â hynny wedyn y gwaith aruthrol roedd Professor Charlotte Williams wedi wneud yn ei adroddiad anhygoel daeth allan. A wrth gwrs y gofeb cafodd ei adeiladu wedyn i Betty Campbell. A balchder mowr i fi gyda'r gofeb yma yw bod ni fel pobl, fel cenedl, really, yn penderfynu adeiladu cofeb i athrawes. Dyna y math o bobl i ni mewn gwirionedd, a os ych chi yn cael y cyfle, dyn ni'n annog chi mynd i weld y gofeb. Mae'n gofeb anhygoel mewn gwirionedd, a balchder mowr i ni fel gwlad bod ni wedi dewis rhywun fel Betty Campbell i gynrychioli ni yn y byd cyfoes yma. Wrth gwrs, cafodd yr adroddiad i gyhoeddi ar ffaith bod angen ni yn ein ysgolion ni sicrhau bod ni yn dysgu hanes a stori BAME i'n plant a pobl ifanc ni. Mae hwn wedi cael sylw, wrth gwrs, ar draws Prydain ac yn ehangach papurau newydd fel y Times, er enghraifft y Guardian, yn rhoi sylw i'r ffaith Wales will make teaching of BAME experiences mandatory. Rwy'n peth wedyn gyda ITV a BBC. Mae'r byd yn edrych arno ni yma yng Nghymru. Ac mae'n allweddol bwysig bod ni'n cael hwn yn gywir wedyn. Ac wrth gwrs yn sgil hyn oll wedyn, dyma fe'n ymddangos yn ein cwricwlwm ni yma yng Nghymru wedyn. A dyma fe yn ein cwricwlwm ni. Fi'n mynd i ddarllen y rhan yma wedyn, datganiadau ar hyn sy'n bwysig yn y dynieithau. Drwy glywed straeon neu hardal leol a straeon Cymru yn gyson, yn ogystal â straeon y byd ehangach, gall dysgwyr datblygu dealltwriaeth o natur gymleth, lluosieithog ac amrywiol cymunedau ddoi a heddi. Mae'r straeon hyn yn amrywiol yn cwmpasu gwahanol gymunedau yn ogystal â straeon pobl du, asiaid ac ethnig lleiafrifol yn enwedig. Mae hyn hefyd yn galluogi dysgwyr i ddatblygu dealltwriaeth gyffredin o hanes, treftadaeth, diwylliannol, amrywiaeth ethnig, hunaniaethau, profiadau a safbwyntiau eu hardal leol, Cymru a'r byd yn ehangach. Waw, mae'n rhaid i ni sicrhau bod yna, mae'n dyletswydd yn ni fel athrawon, bod ni'n sicrhau bod y hanes a storïau BAME Cymru yn cael ei dysgu i'n pobl ifanc ni wedyn. Ac un o'r pethau o'n i'n ymwybodol o, pe bai ni'n neud hyn, a mae rhaid sicrhau bod ni'n neud hwn yn gywir, achos o'n i'n gwybod unwaith byddai hyn yn ymddangos, byddai'r ysgolion falle'n dysgu am Martin Luther King a Rosa Parks, a fi ddim yn dadlau bod dim angen i ni ddysgu hynny, fi'n allweddol bwysig fi'n teimlo, ond mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n dysgu storiau BAME Cymru, y pobl yma yng Nghymru, a gwneud yn berthnasol i'n pobl ifanc ni wedyn. Ac yn ogystal â hynny, mae'n allweddol bwysig bod ni'n cael hwn yn gywir. Os ni'n edrych ar enghraifft nôl yn 2 flynedd yn ôl wedyn, mis hanes pobl dion yn cael ei dathlu yma ym Mhrydain wedyn, gyda blychau post, swyddog post yn benderfynu gosod un yn Llundain, Glasgow, Caerdydd a Belfast. A dyma'r un oedd wedi ymddangos wedyn yn Cymru. Yr un reit yn canol Gaerdydd wedyn, os chi'n edrych ar y lleoli, mae'r lleoliad anhygoel rili, drws nesaf i neuadd y ddinas a'r llysoedd, reit yn nghanol y ddinas, ond yn anffodus, dyma nhw'n dathlu merisicol. A rwy'n ddim yn gweud bod merisicol ddim yn bwysig, yr unig beth am merisicol, pwy oedd hi'n gwirionedd, oedd nyrs yn rhyfel y Crimea, a oedd hi'n helpu edrych yn ôl, debyg iawn i Florence Nightingale, debyg iawn i Betsy Cadwaladr.
Yn anffodus, mae Mary Sickle gyda dim unrhyw gysylltiad gyda Cymru o gwbl. Mae'n dod o Birmingham mewn gwirionedd, dim unrhyw gysylltiad gyda Gymru. A mae'n drist iawn bod ni'n gosod hyn yn ein prifddinas ni ac ni ddim yn ystyried pobl BAME Cymru. Mae angen ni ddathlu y pobl BAME sy'n rhan o'n hanes ni yn hyn y beth. A nid cael pethau fel hyn yn anghywir. Gwmws yr un peth wedyn gyda Cymwysterau Cymru yn cyhoeddi adroddiad yn ddiweddar yn Mai 2022 wedyn yn sôn am pa fath o tygau ac yn y blaen, beth sy'n mynd i ddigwydd. A dyma ni'n edrych wedyn ar y dyniaethau er enghraifft, yn dechrau gyda hanes er enghraifft. In history, we have discussed the need for a unit with a distinctive Welsh focus. A unit, un uned. Mae'n cwricwlwm yn gofyn am llawer yn fwy nag un uned, ond rhoi hwnna un ochr am nawr. Ond os chi'n edrych yn bellach lawr, the new specification should allow natural and authentic inclusion of British, Asian and minority ethnic history. Os dyna beth yw BAME, British Asian, mae'n rhaid sicrhau bod ni'n cael y pethau ma'n gywir. Ac yn ystod yna, dyma fi'n penderfynu mynd ati i edrych am ystyried BAME yng Nghymru wedyn. A dyma fi'n dechrau fel chi gweld fan hyn, dechrau gyda pwynt pŵer wedyn a gofyn beth yw'r cysylltiad. Ac wrth i fi mynd ymlaen wedyn, dyma fi'n darganfod mwy o storiau. A mwy o storiau. A dyma'r pethau yn dechrau mynd yn wallgo fel chi gweld. As chi'n edrych ar y pwyntiau pŵer yma, ac os i 40 gyda chi lam yna, 30-40 gyda chi, fi bellach lan i dros 53 o bwyntiau pŵer yn ymwneud â hanes BAME ar hyd a lled Cymru, y storiau anhygoel yma. A fi wedi gosod nhw allan, er enghraifft, trwy edrych yn nhw'n ofalus wedyn. Mae nhw gyd yn dechrau gyda beth yw'r cysylltiad, what is the connection fel chi'n gweld ar y sleid cyntaf yma. A wedyn mae'n adrodd y stori mewn fyny 7 o lle 12 sleid. Mae hwn yn sôn, ond dyma un o'r rai fi'n dwlu ar y stori yma wedyn, brwydr ar gyfer Abertawe wedyn, le mae De Affrica, tîm rygbi cenedlaethol De Affrica, yn dechrau'r 70au yn dod draw i Gymru wedyn. A mae protestiadau wedyn yn Abertawe wedyn yn St Helens, le maen nhw'n mynd ar y cag am natal y gêm, a wrth gwrs mae'n troi yn frwydr rhwng y pobl gwrth apartheid a'r heddlu wedyn. Nifer fawr o pobl gwrth apartheid y myfyrwyr o Brifysgol Abertawe a Brifysgol Caerdydd wedyn. A mae'r stori yn mynd yn ôl i Nelson Mandela. Mae'r ceidwad oedd yn edrych ar ei ôl yn y carchar yn Robben Island yn gweud mewn warthus beth sy'n digwydd o'r pobl sy'n gyfnogi di yn atal yn gêm rygbi nhw yn Nghymru wedyn. A wrth gwrs, Nelson Mandela yn gweud, roedd hynny'n anhygoel. O'n i ddim yn gwybod beth oedd yn digwydd ar draws y byd. O'n i ddim yn siŵr bod pobl bellach yn cefnogi'r mudiad gwrth apartheid. A roedd clywed y pethau hyn wir wedi rhoi sbardun i ni. Ac fe ddaeth Nelson Mandela i Gymru, Gaerdydd, ac yn ei araith, mae'n sôn amdano hwn, faint oedd e'n edmygu ni yma ar Cymru. A dychmygwch, rhywun fel Nelson Mandela yn dweud diolch i ni, rhywbeth anhygoel, rhywbeth dylse yn pobl ifanc ni fod yn ymwybodol o am pryd ni'n dysgu hanes Nelson Mandela. Wel, maen nhw wedi cael ei gosod mas, fel fi'n gweud, gyda beth yw'r cysylltiad, what is the connection, ac o dan y sleid wedyn, mae nodiadau ar gyfer y athrawon, fel chi'n gweld. Hwn yw'r enghraifft o Betsy, Betsy Campbell, yn dod o Abertawe, fi'n ngofio, beth yw enw ddyn sori, a'r enw yw Jessie Donaldson. Jessie Donaldson o Abertawe, er enghraifft, oedd hi'n athrawes yn Abertawe, oedd hi'n mynd allan un o'r daleithiau'r America, a nhw wedi prynu tŷ pen maen yn Ohio wedyn, a dath hwnna fel gorsaf ar yr Underground Railroad. So wrth i bobl dianc, wrth i bobl caethweision dianc o'r de i'r gogledd wedyn, ac i Canada yn y pen draw i gael eu rhyddid nhw, ond nhw'n cael eu trosglwyddo o un orsaf, sef o un tŷ i tŷ diogel arall wedyn, ac un o'r tai yma yn Ohio wedyn oedd pen maen. A ddi'n gyfalu amdano'r pobl yma ac yn cynorthwyo'r caethweision i ddianc. Rhywbeth peryglus iawn i wneud yn y cyfnod yma wedyn. Roedd hi brawd roedd hi'n dod o'r teulu Heineken mewn gwirionedd wedyn, yr un teulu ar diod, ac roedd hi brawd hi wedi mynd allan un o daleithiau'r America, a roedd hi ymladd yn rhyfel cartre un o daleithiau'r America. Fel chi'n gweld o dan
y slides, mae nodiadau i'r athrawon, ond hefyd mae links yn ogystal I safleoedd wedyn le eich chi datblygu ymchwil ymhellach ar gyfer ein disgyblion ni. Yn ogystal â hynny wedyn, fel ych chi wedi gweld wedyn, mae erthygl papur newydd wedyn, oedd wedi dod nôl I Abertawe wedyn, yn treulio'r gweddill I bywyd hi. Mae'n sôn am the death of Mrs Donaldson of Swansea, record of a remarkable life yn ymddangos yn y Cambrian, ym mis Medi 1889 wedyn, a mae cyfle gyda nhw I disgyblion edrych ar tystiolaeth wreiddiol. Fel fi'n gweud, rwy bellach wedi creu dros 53 o'r pwyntiau pŵer yma ar draws Cymru. Fi'n dysgu, neu fi'n arweinydd dysgu ym Mhywys, a rwy wedi dod draws 10 jyst ar gyfer ym Mhywys. Wel, yn dadl syml, os I fi wedi darganfod 10 ar gyfer Mhywys, mae'n eitha hawdd I chi, gyda bynnag I chi'n Nghymru, darganfod 10 os nad hyd yn oed yn fwy na hynny wedyn. Dyma'r cyfeiriad e-bost, rwy'n annog chi gysylltu gyda fi'n uniongyrchol. Os ydych chi'n gysylltu gyda fi'n uniongyrchol wedyn, byddai'n rhoi mynediad I chi I BAME Cymru, fel y tîm sydd gyda chi ar y chwith. Mae 6.4 miwn myna wedyn, mae cyfle gyda chi lawrlwytho nhw a defnyddio nhw fel ych chi'n dymuno yn hynny o beth. Ond os ych chi moyn y 53, a mae'r 53 gael yn rhad ac am ddim, os ych chi'n anfon pwynt pŵer I fi, yn dilyn y rai o'r esiample yna wedyn, neu hyd yn oed os chi'n anfon adnoddau I fi wedyn, byddwn fi'n awyddus I rannu, byddwn ni wedyn rhoi mynediad I chi I BAME main resource, a mewn myna wedyn byddwch chi'n cael y 53 pwynt pŵer. Y nod yn y pen draw yw cyrraedd 100. A trwy cydweithio gyda chi, rwy'n sicr bod modd gyda ni gyrraedd y rhif anhygoel hynny. A athrawon yn cydweithio gyda athrawon. Does dim unrhyw dal o gwbl, gyda chi gael y 6 am ddim os chi dim ond yn e-bost fi. Ond os ydych chi moyn y gweddill wedyn, byddwn ni'n annog chi rannu mwyn I chi adeiladu hyn I fyny. Diolch yn fawr I chi am wrando a gobeithio bod wedi bod o ddefnydd I chi a gallech chi wedyn cysylltu gyda fi yn y pen draw wedyn mwyn sicrhau bod ni'n adeiladu fyny yr adnodd yma. Diolch.